Dzina langa ndi Evans watsopano Mereka. Chomwe ndabwerera apa kungofuna kukufotokozera kuti chipangeni chisankho kutumikira Mulungu ndi madutsa mu zinthu zochuluka chifukwa choti Satana amapsana mtima and amakhumudwa. Simaonetsa kuti Satana amamvana nikuwawa kuti iye adaluza. Taona nthawi ina social media idalemba kuti Evans Mereka wamwalira. Inetu tidawerenga nawo zimene zicha ati ineyo ndamwalira. Kodi eti baby ndamwalira ineyo? Ulendo wina daimba nyimbo ndikakamba za nthano imene ikati nthanda za njala. Nthawi atolankhana social media adalembanso kuti Evans Mereka wamangidwa ndipo ali pa polisi yakawale. Kodi ne baby damangidwako ine? Ndithu amene wanali macheza chabe. Kodi anthu amazitenga kuti zimenezi? Akuziwa. Lero akulemba kuti Evans Mereka oyimba wa gospel wamenyedwa. Modi chimutu chake chatupa. Khosi luchita kuonekera cha umumu. Adamfa mfanzula. Koma nkuti ndikukayimba nyimbo zanga za uzimu. Kodi otupa amaoneka chonchi. Khosi lotupa ndi imene? Ndithu. Baby ine namenyedwa ine. Kodi ndimati mfuse Evans Mereka amene yuyu ndi ineyo kapena muli ndi wina? Ali ndi wawo. Chimene ndikudziwa ine Satana ali pa ntchito imene iyeyo saikwanitsa. Koma ife timamadziwa kwambiri Satana anakajabe mtoliro. Exactly. Amen. Amen. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.